Helo bawb a croeso nôl I taro gyda ni a wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad o'r wythnos sy'n dechrau'r 4 ar 15 o Ionawr 2026 a ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I edrych ar sialens o'r wythnos a ni'n mynd I gael neges bech gair o gyngor wrth ysbryd I orffen y darlleniad. Croeso mewn ysbryd, cofiwch taw darlleniad cyffredinol yw hwn a os nag chi'n ffindo fe'n addas I chi, jyst gadewch E fynd. Ond edrychwch mas am egni'r wythnos. Gewn ni, please, egni'r wythnos. Un grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube, please, ysbryd. Diolch ysbryd. Egni'r wythnos, please. Egni'r wythnos. Egni'r wythnos yw'r saith o ffyn. Nawr, mae'r saith o ffyn yn siarad am cadw mlaen at rhywbeth, Dim roi lan fan hyn. So mae rhywbeth wythnos yma sy'n ei chi dimlo fel, mae eisiau fi gadw fynd gyda hwn. Gallai fe fod rhywbeth yn eich swydd chi, Rhywbeth chi wedi bod yn gweithio ar, chi'n gweld yn anodd I gario mlaen gyda, So, wythnos yma, nawr i'r amser, rhowch eich pen lawr a cadwch ati. Na beth yw neges y cerdyn yma, Rwy'n peth os I ni siarad am berthnasau neu rhywbeth, felly bod cwpl o bethau wedi dod lan I chi yn eich berthynas am angen I chi weithio trwyddyn nhw. A cadwch eich hunan I fynd, Newch yn siŵr bod chi ddim yn fel baco lawr o hwn. Achos ty beth I chi'n meddwl sy'n iawn fan hyn, So gyda'r cerdyn yma, mae cerdyn dal ati yw hwn, So daliwch ati wythnos yma yn ty beth I chi'n neud, Diolch ysbryd. Felly bod rwy sialens gyda chi hefyd wythnos yma sy'n dod mewn. Felly bod rhywbeth mynd I fod yn sialens I chi, So, ond mae rhaid I chi gadw fynd. Neges ysbryd fan hyn yw cadwch fynd, pidwch roi lan fan hyn. Os ych chi'n teimlo fel roi lan, pidwch. Diolch ysbryd, gewn ni sialens yr wythnos, please. Sialens yr wythnos. A sialens yr wythnos yw'r 3 o gwpanau. Mae'r hwn yn siarad am ffrindiau, gallai fod yn perthnasau, a teimlad cymunedol felly hyd yn oed, So bod hwn y cerdyn yma yn dod lan yn eich sialens chi, wedyn I wythnos yma, mae angen I chi fynd mas yna, dod I hunan felly mas yna. So os chi wedi bod yn cadw chi neu mewn, mae lot o ni'n mis Ionawr, ni'n jyst yn aros yn y tŷ, ac mae rior tu fas, neu mae bwrw, neu ty beth, Ond mae ysbryd yn gweithio chi wythnos yma, newch yn siŵr bod chi'n gweld ffrindiau wythnos yma. Newch yn siŵr bod chi'n neud rhywbeth yn eich cymuned wythnos yma. So hyd yn oed os chi wedi bod yn teimlo fel, os mae fi moyn neud dim, so fi'n teimlo rhy gret, mae anod arno I a popeth fel la, Meddylwch nawr, mae angen I chi gael yr amser hyn yn eich cymuned neu gyda'ch ffrindiau neu'ch teulu, So cymrwch amser wythnos yma, cerwch mas, cerwch I gymdeithasu wythnos yma, Cerdyn cymdeithasu yw hwn, a mae fe'n dod â lot o bleser I chi. So sialens chi wythnos yma, neges wrth ysbryd fan hyn, a'ch sialens chi yw mynd mas a newch tyma bach o gymdeithasu, So pinnau taw, gyda'ch teulu neu p'ned gyda'ch ffrindiau dy beth yw neu grŵp yn y cymuned dy beth yw Cyrwch mas wythnos yma, mae eisiau ma'ch amser mas nhw chi, mae eisiau chi gymdeithasu achos mae angen I ni gyd gymdeithasu I ryw raddau, Hyd yn oed os nag ni'n teimlo fel nid yn ôl ar ôl noswaith mas o fod gymdeithasu a ni gyd yn teimlo rwyfant yn well, A weithiau mae angen help ffrindiau yno ni neu mae angen bach o gefnogaeth yno ni So mae angen I ni gadw mewn cysylltiad gyda'n ffrindiau, yna'r sialens wythnos yma I chi. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, dy neges di, gair o gyngor am yr wythnos, please. A gair o gyngor am yr wythnos. A beth sydd wedi dod mas I chi, wythnos yma, fel gair o gyngor wrth ysbryd, yw cerdyn y farn, So barn fan hyn. Mae'r cerdyn yma yn siarad am geni newydd, So, diwedd cyfnod yn eich bywyd chi, a nawr mae'n amser chi fe mewn I geni newydd fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, a rebirth, So, chi di dod nawr, chi di mynd trwy lot yn eich bywyd, chi di dysgu lot yn eich bywyd yn barod, A nawr mae'r cerdyn yma yn dod I weithio chi, mae'n amser I chi nawr gael geni newydd,
a falle trawsnewid eich bywyd chi rwyfaint fan hyn. Mae fe'n gyfle hefyd i chi edrych nôl ar beth chi wedi bod yn wneud yn ddiweddar a wneud fel asesiad arno fe, okay? Beth falle sydd wedi bod yn gweithio yn eich bywyd chi, beth falle sydd ddim wedi bod yn gweithio mor dda yn eich bywyd chi, okay? Oedych swydd chi dal yn addas i chi, chi'n hapus yn eich swydd. Oedych busnes chi mynd le mae fe moyn mynd, le chi moyn iddo fe fynd, okay? Oedych iechyd chi'n teimlo'n dda, os eisiau chi edrych nôl a meddwl roi beth llai wneud mach yn wahanol i wella'n iechyd i fan hyn. Eich perthnasau chi. Os angen gweithio rhywbeth yn eich perthnasau chi fan hyn. So mae'r cerdyn yma'n dod mas pan bod eisiau ni asesu'n bywyd hefyd, okay? A wedyn os ni'n teimlo bod angen newid pethau, ddodi'r newidiadau na mewn lle, okay? A wedyn gallwch chi gael yr ail egni'n, okay? Yr rebirth un. Okay? So dyna'r gair o gyngor fan hyn. So wedyn ni, mae ysbryd yn gweithio chi, drychwch ar eich bywyd wythnos yma. Drychwch ar y pethau chi moyn wneud, drychwch ar y pethau chi wedi wneud, beth i chi wedi dysgu o'r pethau yna, a beth i chi moyn wrth symud ymlaen wythnos yma. Okay? So dyna'r egni, dyna'r neges ysbryd wythnos yma. Okay. Beth na fi nawr, gaf ni tyma bach o glirdeb ar y cerdiau yma. Okay? Diolch ysbryd. Allwn ni... allwn. Diolch ysbryd. Okay. A mae honna mae'n dod mas. So, clirdeb ar egni'r wythnos, y saith o ffyn, yw'r hierophant, okay? Neu'r mentor, neu'r athro fan hyn. Wedyn ni wrth fan hyn, mae hwn yn mynd nôl, beth wedes i cwpl o fynedau yn ôl, yn beth di edrych nôl ar beth chi wedi dysgu. Okay? So mae timlad i fi fan hyn, bod ysbryd y moyn i chi wneud hwn, mae moyn i chi asesu eich bywyd ar y foment, okay? A gweld beth yn gwmws i chi wedi dysgu. A y pethau chi yn dysgu, mae rai chi wneud y newidiadau yna wythnos yma, dechrau wneud y newidiadau, a bod yn gadarn yn y newidiadau, okay, gyda'r saith o ffyn, mae pidwch roi lan fan hyn. Rowch nhw mewn lle nawr wythnos yma. Dechreuwch roi pethau mewn lle. Na beth i fi'n timlo fan hyn wythnos yma, okay? So fel fi'n gweud, pyn y daw swydd chi, mae rhaid chi ddod i pethau mewn lle nawr wythnos yma, i wneud pethau'n haws i chi falle i wneud eich swydd, neu falle bod yn amser nawr i chi symud ymlaen at rhywbeth newydd yn eich swydd neu'ch gyrfa neu rhywbeth, okay? So dyna'r egni wythnos yma. Drychwch ar beth i chi'n neud ar y foment, drychwch ar beth chi wedi dysgu, a wedyn ni penderfynwch le chi moyn symud ymlaen o'r pwynt yma wedyn ni, okay? Perthnasau wedyn ni, wel, chi'n rhoi pethau mewn lle wythnos yma, a chi wedi dysgu lot os y misoedd blynydde diwetha yma, okay, gyda'ch partner os sy'n dych chi, neu os negos partner dych chi, chi wedi dysgu lot os y misoedd blynydde diwetha yma, i wybod beth i chi moyn, beth i chi'n edrych am mewn partner yn symud ymlaen, okay? So'r fath na o egni fan hyn wythnos yma fi'n gweud, okay? A fel wir, falle bod rhaid chi'n edrych am fentor i ddysgu rhywbeth. Falle bod chi'n edrych am fentor i ddysgu fel sy'n neud rhywbeth, fel sy'n dechrau busnes newydd, fel sy'n symud mlaen yn eich gyrfa fel i chi moyn, okay? Falle bod rhaid chi'n edrych am fentor wythnos yma, okay? Ond mae'r elfen yn o ddysgu yn yr wythnos a asesu, edrych nôl a gweld beth i chi wedi dysgu na egni'r wythnos yma, okay? Gewn ni nawr, please, eglurhad ar y 3 o gwpanau yma, y sialens, please. Okay, beth sy'n gyda ni fan hyn yw brenhines y ffyn. Mae brenhines y ffyn yn egni lyflu, okay? Mae'r brenhines yma llawn pasiwn, mae'n symud ymlaen, mae'n awdurdodol, falle tawn dyma'r egni i chi mewn ar y foment. A o achos yna, felly bod chi ddim yn hala digon amser gyda'ch ffrindiau neu gyda'r grwpiau cymunedol chi'n rhan o, neu felly bod chi ddim yn hala digon amser gyda'ch teulu, okay? Achos bod chi yn yr egni yma. So sialens chi wythnos yma wedyn ni yw aros yn yr egni yma, ond hefyd gadael pobl arall mewn, gadael pobl mewn i'ch helpu chi wythnos hyn gyda rhywbeth. A fel fi gwe, felly dwi'n jyst cymdeithasu we. Mae angen noswaith mas yno chi, okay? Felly dwi'n gyd yw we. Ond mae angen i chi wneud na. Sy'n rhaid bod chi'n camu mas o'r egni yma, okay? Egni, brenhines y ffyn fan hyn. Sy'n angen i chi stepio mas o'r egni yma, ond mae angen i chi gymdeithasu neu cael mach o help wrth rhywun neu
Just siarad â pobl fi'n teimlo wythnos yma, okay? Pidwch â cloi'ch hunan bant wythnos yma. Byddwch yn agored i'ch ffrindiau, byddwch yn agored i joio'ch hunan tymed bach wythnos yma. Okay? Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, egli'r had ar cerdyn y farn, please. Cerdyn y farn. Okay, a egli'r had ar cerdyn y farn sydd wedi dod trwyddo fan hyn yw'r wyth o cwpanau. A mae'r wyth o cwpanau yn siarad yn beth di gadael rhywbeth tu ôl, okay? Gadael rhywbeth tu ôl i chi. Cered bant mewn i dyfodol newydd fan hyn, okay? Gadael pethau ar ôl. A bod hwn yn dod lan dy cerdyn y farn, fi'n credu mae ysbryd yn moyn gweithio chi wythnos yma. Bod angen i chi wneud yr asesiad hyn ar eich bywyd, okay? Drychwch yn glir ar eich bywyd, achos mae'r cerdyn y farn hefyd yn siarad am gweld pethau'n glir, okay? A wedyn ni fan hyn, bod rhywbeth sydd angen i chi feddwl am gadael tu ôl i chi nawr. Mae'n amser i chi symud ymlaen wrth rhywbeth wythnos yma, okay? So wedyn ni, ar ôl chi wneud yr asesiad yma, felly os drychwn ni ar hwn fel darlleniad, cariad, wedyn ni, bod chi wedi dysgu lot am gariad yn y gorffennol. Na, mae'n amser i chi fynd mas a gweld pwy chi'n gallu cwrdd â fan hyn os ych chi'n sengl. A wedyn, byddwch chi'n gwybod, fi'n mynd i adael pethau fel yna, tu ôl, pethau ddim yn iawn i fi mewn perthnasau yn y gorffennol. A fi'n mynd i edrych ar bethau newydd nawr, achos fi wedi dysgu lot o'r perthnasau fi wedi cael o'r blaen. A nawr, yn mynd mlaen, pan fi'n edrych am rwy'n newydd, fi'n mynd i edrych am rwy'n i fi moyn, a fi'n mynd i fynd nôl i'r... fi'n mynd i fynd nôl i ymddwyn fel o'n i arfer mewn perthnasau cyn ni felly. Okay? So, achos bod chi'n neud yr asesiad yma, gyda cerdyn y farn yma, mae fe'n helpu chi weld beth sydd angen i chi symud ymlaen o. A wedyn ni, gallwch chi gael y perthynas newydd, y person i chi rili moyn yn eich bywyd, okay, fan hyn. Os chi mewn perthynas yn barod, wedyn ni, mae cwbl o bethau dych chi, falle bod rhaid chi sefyll lan am yn eich berthynas gyda'r cerdyn yma, okay? A wedyn, mae rhaid chi ddysgu a cadw chi'n anhyder, cadw chi'n barch fan hyn, mae teimlad y fi fan hyn, okay? Fi moyn gweud na wrthoch chi, mae rwy'n fan hyn angen cadw chi'n barch ar rhywbeth. A wedyn, allwch chi hala fwy amser gyda'ch partner a gyda'r teulu, okay? A allwch chi dal fod y person cryf yma, okay? Menyw yw hon o'n gallu fod fenyw neu dyn neu ta beth i chi, okay? So, gallwch chi dal fod y person cryf yma, okay? Ond hefyd fod yn rhan o'r teulu neu'r gymuned neu ta beth, okay? So, fel fi'n gweud, os oes partner gyda chi'n barod, halwch ma'ch amser dyn nhw. Cymrwch yr amser mas, cerwch mas gyda nhw, okay? Cerwch mas am noson mas neu rhywbeth. A wedyn, byddwch chi allu barnu yn gwmwys beth allwch chi adael tu ôl i chi, neu beth i chi moyn dod â chi yn symud ymlaen gyda'r ailenidigaeth yma chi'n mynd drwyddo ar y foment, okay? Mae'r blwyddyn yma yn draws newidiol i nifer ohono ni, okay? A achos bod hi'n blwyddyn 1, achos ar ôl cylch o 9 mlynedd, ni'n mynd nôl at blwyddyn 1, okay? A blwyddyn 1 yw lle ni'n plannu hadau ar gyfer y 9 mlynedd nesaf, okay? So mae lot o ni ar y foment yn wneud hwn, yn asesu'n bywydau, okay? Mae lot o ni'n neud ar y foment, a mae lot o ni'n neud lot o newidiadau achos bod hi'n blwyddyn 1, okay? Mae fe'n rhoi hwb i ni i edrych ar beth sydd yn bywyd ni a beth i ni moyn am y 9 flynedd nesaf, okay? So nawr fi'n credu wythnos yma chi'n mynd i wneud hwnna, chi'n mynd i edrych, beth i fi moyn yn y 9 mlynedd nesaf. Fel fi'n gweud, felly taw, gyrfa yw hwn, okay? Os o gyrfa yw e. Chi'n iawn yn eich gyrfa, okay? Chi'n aros lan am eich hunain, chi'n tymlo eitha cyffwrddus yno fe, okay? Ond chi wedi dysgu lot yn eich gyrfa, ond felly bod chi moyn dysgu rhywbeth newydd nawr, felly bod chi moyn mynd lawr llwybr bach newydd gyda'ch gyrfa, okay? Neu symud gweithio i cwmni wahanol, neu rhywbeth fel la, fel fi'n gweud busnes hefyd, felly bod chi moyn dechrau busnes, neu mynd lawr trygwydd gwahanol gyda'ch busnes, okay? A wedyn eich sialens chi gyda hwnna, gyda'ch busnes neu'r gyrfa, chi yn yr egni yma, chi'n redeg y busnes, okay? Neu chi'n dda yn eich swydd fan hyn, chi'n hyderus yn eich swydd fan hyn, okay? Gyda brenhines y ffyn fan hyn. Ond,
mae angen i chi hefyd wneud beth sy'n wneud i chi'n hapus fan hyn a gweithio gyda pobl sy'n wneud chi'n hapus fan hyn. Falle bod peth bobl yn y gwaith ydych chi smwch chi'n dod mlaen yr i dda, okay? O ystod rwy'n yn gwasau, right? Ond, mae'r ysbryd yn gofyn i chi fan hyn, right? Cymrwch fwy amser yna a meddylwch am beth i chi moyn fan hyn. Meddylwch am y fath o dîm chi moyn fod yn, okay? Taw, trio gwpanau hwn, okay? Os taw trio bentecle, byddwn ni'n gweud o, mae angen tîm newydd yno chi. Ond y cwpanau yma, helpu chi'n emosiynol yw hwn, okay? Neu chi'n hapus, okay? So gadewch pobl mewn, neu gweithwch gyda pobl sy'n neu chi'n hapus i weithio da wedyn ni fan hyn, okay? Wedyn ni gyda'r gwaith, falle bod angen i chi symud mlaen o'r gyrfa chi'n neud ar y foment, neu falle bod angen i chi symud mlaen a newid eich busnes rwyfan, gadael pethau i fynd. Falle bod chi'n gwerthu bethau ar-lein, okay? Falle bod peth stwff ddim yn gwerthu rydda ar y foment. Gadewch nhw fynd a drychwch am rhywbeth newydd a gallwch chi draws newid fan hyn eich busnes, okay? Os dawn eich sefyllfa chi ar y foment. Neu fel fi'n gweud yn eich swydd, falle bod chi moyn symud mlaen nawr o'r swydd yma. Falle bod chi moyn gweithio i rywun arall wneud rhywbeth arall. Falle bod rai o chi angen gweithio yn y gymuned, okay? Wneud rhywbeth yn eich gymuned nawr. Yn lle gweithio fel mewn swyddfa, wneud rhywbeth yn eich cyfrifiadur trwy'r dydd, okay? Falle bod nawr yw'r amser o. Fi moyn wneud swydd sy'n rhywbeth i'n edrych gymuned, rhywbeth sy'n rhoi nôl i'n gymuned. Felly bod rai chi'n tymlo fel yna, okay? A fel fi'n gweud, mae'n wythnos i asesu wythnos yma gyda cerdyn y farn yma. A penderfynu beth i chi moyn fan hyn am y 9 mlynedd nesaf sydd i ddod, okay? Dyna neges ysbryd wythnos yma, bwys. Okay, fi'n mynd i gymryd neges fach o'r ynghylion, jyst i orffen y darlleniad heddi. Beth allu di weithio ni, please, ysbryd? Jyst i orffen y darlleniad ein grŵp lyflu ni ar YouTube fan hyn heddi. Wythnos, yr 19fed o Ionawr. Okay, beth sydd gyda ni? A'r cerdyn sydd gyda ni fan hyn yw'r cerdyn galw. Chi wedi cael eich galw, okay? So mae fe'n gweud fan hyn anrhegion yr ysbryd a dysgu. O, dysgu fan hyn. Mae'n amser i chi gamu mlaen, okay? A mae'n amser i chi gamu lan nawr hefyd. So mae hwn yn neges i cwpl o chi fan hyn, okay? Falle bod rai o chi wedi penderfynu, mae'n amser i fi nawr neu rhywbeth sy'n teimlo bach fwy ysbrydol, neu rhywbeth sy'n teimlo'n dda i fi yn yn reddf, okay? So falle bod rai chi'n teimlo, fi moyn neu rhywbeth sy'n teimlo'n iawn i fi nawr. Smo fi moyn just wneud swydd am arian. Smo fi just moyn wneud bod mewn perthynas mwyn bod yn perthynas. Fi moyn rhywbeth mas o'r perthynas. Fi moyn cariad nôl, fi moyn yr holl bethau yma, okay? Falle bod rai o chi'n meddwl, wel, mae'n iechyd i, mae rai fi edrych ar ôl yn iechyd i nawr, a cofiwch nag yw iechyd dim ond yn rhywbeth corfforol, okay? Mae iechyd yn meddyliol hefyd. So falle bod rai chi'n dysgu pethau am eich hunain fel sy'n fod mwy authentic, falle pethau fel yna, okay, wythnos yma. A fel fi'n gweud, mae'r egni fan hyn, yr egni yma o asesu pethau, edrych ar beth i chi moyn yn symud mlaen, a wedyn ni am y 9 mlynedd nesaf, okay, chi'n mynd i blannu'r hadau nawr mwyn y 9 mlynedd nesaf yma. So, mae'n bwysig i chi gymryd mach o amser i benderfynu beth i chi moyn nawr yn symud mlaen wythnos yma, okay? So, wythnos i edrych nôl ar beth i chi wedi wneud hyd yn hyn yn eich bywyd, le chi meddwl chi moyn i'ch bywyd chi fynd nesaf, dyna egni'r wythnos, dyna neges ysbryd i chi wythnos yma. Gobeithio bod chi wedi joio'r darlleniad. Os i chi cofiwch roi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel. Mae pob peth bach i'n neud fel yna yn helpu fi gyda'r sianel. A os i chi wedi joio'r darlleniad, please gadewch neges isod, dwlen i siarad â chi am y darlleniadau. A os nag yw hwn wedi bod yn addas i chi wythnos yma, jyst gadewch hefyd a dewch nôl wythnos nesaf i weld os yw'n neges wythnos nesaf mwy addas i chi. A os oes diddordeb gyda chi mewn cael darlleniad personol, fi'n cynnig reina hefyd. Fi'n neud nhw ar fideo ar y foment, okay? Mae'r manylion i gyd i chi isod. Tan tro nesaf, joiwch yr wythnos, bwys. Drychwch nôl, drychwch dros eich bywyd. Beth i chi moyn ar am y 9 mlynedd nesaf sy'n mynd mlaen. Meddylwch amdano fe, ac wedyn gallwch chi ddechrau plannu'r hadau. Joiwch yr wythnos, tan tro nesaf, drychwch ar ôl eich hunain, a welai chi yn y darlleniad nesaf.